Прывітанне, паважанае спадарства. Чарговы анекдот. Адзін мужик сабраўся ў вельмі доўгатэрміновую камандыроўку. І думае: «Ну, блин, як жа жонку на такі тэрмін оставлять без сексу? Яшчэ пойдзе здрадзіць з кім-небудзь, да мало ли што, зацяжарыць, захварэе, да і просто наогул непрыемна». Решил знайсці выхад. Пайшоў, узяў в аренду робота для секса. Прыносіць і кажа: «Даражэнькая, калі, ну, вот так зусім захочацца секса, скажы: Янек да мяне. Ён, ну, все зробіць». «Да як можна? Да ты што? Я ніколі ні з кім табе не здраджвала. Да нават з роботам не здраджу». «Ну, як ведаеш, калі што, я сказаў, што зрабіць». Ну і з'ехаў. Ось праходзіць дзень, два, тыдзень. Глядзіць жонка на робота. Блин, секса хочется, ну, фу, як же мужику ж я верная. Ладно, походила, походила и пошла далей. І вось праходзіць 2 тыдні. Блин, хочется уже ж зусім трындец. Ды і грошы на такую во файную рэч выдаткаваныя. Ну, дай-ка я паспрабую, думае. І давай: «Янек, да мяне!» Тут робот заводзіцца, падлятае і пачынае сваю працу. Жонка балдзее гадзіну, две, на трэцяю уже, ў прынцыпе, не да балдзяжа, ну ладно, цікава. І вось на восьмой гадзіне, ну, уже амаль канцы прыходзяць. І абканчалася ўся, ну, што ж рабіць? І чуе что-то во дворе. О! У галаву закрадаецца думка. Палзае з роботам в адным месцы да акна і бачыць дворніка Михалыча. «Михалыч, хочаш на бутылку зарабіць?» «О, да, а што рабіць?» «Скажы: Янак да мяне! Янак да мяне!» Праходзіць 2 месяцы. Мужик вяртаецца з камандыроўкі. Глядзіць, вокны паразбіваныя, дзверы перакошаныя, на дварэ ні аднаго чалавека, навокал разруха. Што такое? «Людзі, вы дзе?» Тут нехта хапае з-за вугла яго за плячо і затасквае. «Тихо! Я не ведаю, дзе людзі, но Янек где-то побач».